Gents, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia, tudo cabo-verdianos espalhado na tudo canto do mundo. Primeiro de tudo, que quer falar cada um de nós, nós compartilha as live ali, porque nós está na reta final de, só falta 2 semanas para aquele dia 30, para nem canta Vitória de Francisco Carvalho. Que dia 31 a mim tá começa com a campanha para legislativa. Então, Francisco Salina América, não tem Yuka Barros, que é um apoiante de Francisco Carvalho, e 2 mil por cento, para nós é 2 mil por cento, e nós está, está atacando, está insultando, e então a nós ele quer se quitar a cara. E aquele que quer a cara, que não se preocupa, nós é linha de frente. Aí nós atrás e nós está aguentando. Então, o que é que está acontecendo, que é para cada um de nós que se ali, para nós compartilha, para nós chama minis, e nós ter nome de alguém, e nós sentir a vontade, nós fazer algumas perguntas também no comentário, que ainda pode fazer Yuka, porque é Yuka que se também para pedir sua concepção, de modo que estou hoje essa candidatura, modo que estou a campanha, modo que estou online, modo que você espera também que ele visita a Dinamarca e também modo que você também hoje aquele dia 30 que não te espera que vitória é estrondoso. É de nós tudo Cabo Verdeano. É vitória, tira MPD, porque não está mudar com vida, com esse de suas vidas, com tudo. É vitória e tudo. Yuko, pode fazer uma pequena apresentação só para poder compartilhar. Claro. E, bom, pessoal, uh, boa tarde nos Estados Unidos, boa noite na Europa e Cabo Verde. Mais um vez, é um enorme prazer de estar ali nessa plataforma Voz do Povo e conduzir para grande Alex Évora, que tem estado a fazer grandes intervenções e com grandes figuras. E para mim também, mais um vez, é, é uma honra sempre de bem ali, de bem na minha opinião, de bem falar o que quinta acha, principalmente sobre aquela eleições internas de PAICV entre Francisco Carvalho e PAICV de lado lá e que está um bocado e, uh, intenso. E, então é, é bom vir sempre, Alex. Meu nome é Yuka Barros, então resido nos Estados Unidos e então ama Cabo Verde, por isso que eu sou envolvido e na tudo que tem a ver com Cabo Verde e de interesse. Um grande abraço, obrigado, espero muito ser bom live, bom direto, nos ajuda Alex divulga e também se nós tem perguntas, a mim que está conseguir hoje, mas Alex ali está conduta esse, esse direto, ele pode fazer pergunta e mim está espera que ainda pode uh, responder. Obrigado. E aí, Lucas, para não poder ir diretamente ao assunto, e modo que você está hoje essa campanha de Francisco Carvalho ou chama a campanha de presidência de PAICV? Modo que você está hoje a de cor? Alex, e é claro que você toma atenção na, na oposição, mas está mais atento na, na campanha de Francisco, que é candidato que me suporta desde sempre. E há dias mesmo, Alex, tive hoje uma intervenção que Francisco faz num programa fora de urna, na Cabo Verde. Não sabe se butiga, buribi de hoje para voltar botou e tudo coisa. Yeah, é evidente. Yeah, na fora de urna, Alex, não sei hoje um candidato, uh, um candidato com um grande projeto para Cabo Verde, um candidato confiante dentro de humildade, um candidato com, com sua postura, acima Francisco gosta de falar, e com cabeça na gelo. Botou, botou, o para Francisco mesmo, botou ele, mas espiritualmente mesmo, mas está, mas está se preparado. Está, está preparado e a minha parte, Alex, nunca está espera, e a sua minha parte, de parte de maioria de cabo-verdianos, nunca se espera nada mais, nada menos do que uma grande vitória de Francisco Carvalho. Com fé na Deus. E cima no setor hoje, modo que botou já aquele PAICV antes de Francisco candidatava, com o gosto que Francisco já candidata. Modo que setor, você tem diferença na, na PAICV, gosto de aquele nome, Facebook, sou um cabeça abaixo, vou falando. Alex, PAICV se acima de espanhol canto parsi, é bem para moda. PAICV praticamente e o tranca folha. E PSB praticamente é um partido que estava, nunca está falando abandonado, como num partido que está abandonado, mas é um partido que já perdeu a aceitação com os cabo-verdianos. É um partido que se menciona há dias na direto e para, para eleições internas a presidente, ninguém é candidata, que é o Rui Semedo que, que fica lá. i kaba pa ser elejidu pamodi ka ten otu, ka ten otu kandidatu. Bu sta ntende? I é un partidu ki pratikamenti i sima un, un pantor na flor Alex, povu dja diskeseba del. Mas ku imerjênsia di uh, di, uh, di, di Francisco Carvalho na eleições autárquicas di Câmara Municipal di Praia, Francisco começa a ganhar popularidade. Principalmente e de forma que candidata, de forma que parece, sem apoio de PAICV. Mas um homem que apresenta seu projeto e praienses acredita nele. Um homem, bu pode fla, tem ligação com o PAICV sim, pamodi ele é daquele partido lá. Mas é que daquele círculo de PAICV que já dura lá, que cansa de governa, que começa, que chega até na ponto de desgoverna o país até certo ponto. Você tá E, então, aquele modo, aquele, aquele conversa hoje que nós estamos hoje de PAICV, você entende? Alex, esse é mais sem menos e Francisco Carvalho, é claro, tem que dar uns certos outros também e, e, e governantes, seus, seus méritos, tem que dar Nunes e Silva sem mérito, porque ele tem estado a trabalhar na, na São Filipe, está fazer, tá, tá desenvolve São Filipe bonito lá, está fazendo bom trabalho, e também tem outros, e, e uh, outros PICvistas, que também que estão em outras câmaras, que têm estado a luta e tá, tá trabalha, ta aguenta PAICV, mas PAICV praticamente, Alex, bu ta odja dja dura ki es sta un partidu dirotadu e é ka nada mas nada menos di ki kila. Ma ten un koiza di Sininho, trabadja na Kambra é un ekipa ki sta na Kambra ta trabadja, ka propriamenti PAICV, so ki é Kambra di PAICV. Kela nu ten ki oial, nu ten ki odja porque é realidadi diferenti. Agora, é di PAICV automaticamente, nu kre ou nu ka kre, pamodi. Sem dúvidas. Claro, mérito, Alex, mérito sempre é equipa. A razão que nu ta fla só nome di presidente é pamodi é Francisco que é candidato, é Nuías que é candidato, mas o que nu ta fala na bom trabalho, é claro, se bu ka tem bom equipa, bu ka pode fazer bom trabalho. É que era, é que era próprio. E agora, dentro de PAICV, bu ta atxaba ki es devia fazeba un sondajen i dentru di PAICV i fora di PAICV pa es tinha un kandidatu ou pa es kontinuaba sima es sta li na es disputa li? Bu ta atxa kal di es ki ta sirba milhor pa PAICV? Alex, anos, anos é dimokrátiku. Kabu Verdi é un país dimokrátiku. É, é, é bon odja ma ten diferentis kandidatus ki sta preokupadu ku país, ki ka sta satisfeitu ku rumu di país i ki sta ta pensa na ben faze midjor. Mas, u ki é sertu, Alex, é ki na kel izatu mumentu li, Kabu Verdi é un país ki sta ta disguverna. Nos guvernantis ten stadu ta disguverna país. E MPD, ki sta na puder. Nton, e Alex, e ami N ta atxaba ma éra más sinplis tinha un, un riunion di PAICV, bu sta ntende, ku guvernantis e pa disidiba kel kandidatu, bu sta ntende, ki dja nu sabe ki nu ten tudu serteza ma ta txiga na ma ta dirota MPD. E, e kel kandidatu, Alex, é ka ningen más di ki Francisco Carvalho. Nos tudu nu sabe-l. Nos tudu nu sabe-l. Agora, u ki ta kontise, Alex, u ki ta kontise é ki kel ala di Nuías Silva é ala di PAICV antigu, konstituídu pa antigus uh, governantis ki dja pasa anus la i ki N ta da ses méritu pa, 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 kel, pa kes ki dja es faze. Mas é só ki ultimamenti, Alex, alguns di kes militantis não só trai partidu, e trai partidu, nos tudu nu sabe, e ten stadu ta kolabora ku oposison, você entende? E kontra e kandidatu di PAICV, ki sima nu odja, dja N flaba antis na kel, na kel, na kel diretu anterior, ki nu odja ki kel insidenti di Janira, undi uh, alguns, alguns militantis atxa não, ma ka pode governa, e es pega na kel, na kel intriga internu, você entende? E Janira acaba pa perde kes, kes eleições, você entende? E Alex, momento, kel momento li, Alex, é, é, é ka nada mais, nada menos, mais um vez, de mudança. Mudança tem que ta acontecer dentro do Cabo Verde e kel mudança li agora. Nunca, nunca mesti chegava naquele ponto de, de bem, de bem cria, uh, de bem cansa Francisco ou de bem cansa Nuías. Tinha que tinha uma decisão. internu. Pamodi mumentu gosi li, kuza más inpurtanti gosi li, Alex, é tra mpd di puder. E úniku ómi ki nu ten serteza absolutu, konkretu, ma pode faze-l é Francisco Carvalho. Mas, abo bu sa ta fla pa tinha un reunion. Ami N ta fla-u pa tinha melhor di ki reunion é un sondajen, purki sondajen é un métodu sientífiku Alex, i. sondajen sta klaru. Alex, sondajen pa kuzê, Alex? Sim, ma a Yuka, Alex, Yuka, abo ten midjor, Alex, Yuka, ten essa klaru. Ma, mano, spera si. Alex, ten midjor sondajen di ki kel ki nu sa ta odja li? Bu ten razon, bu ten razon. Alex, no, no, a sério, responde-m. Alex, ten midjor sondajen di ki kel ki nu. Alex, ten un kuza ki, ki povu ten ki ntende. Kabuverdianu é siginti, Alex, ano nu sa ta odja i Nuías ta ser apoiadu pa, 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 pa kes governantis antigu i alguns militantis, mas ano nu sa ta odja Francisco Carvalho ta ser apoiadu pa maioria di kabuverdianus Você entende? E claro também presidentes de câmara, sima nu ta sabe tudo, de Boa Vista, e de, de, de Maio, de, de São Nicolau, de, de Santiago, na maioria, com exceção de, de, de Câmara de Santa Cruz. Você entende? E, Alex, Você não acorda, bo, Yuka, Yuka, oh, claro que me agora. Yuka. Você você não acorda com bo. Você não acorda pa modi. Sondagem maior que aquele sondagem ali. Que existe? Menciona papel. Kel-li ki é sondagem. Kel otu sondagem, Alex, pode ser manipulado, es mexe na número, es faze kel-li, es faze kel-li, ma kel ki nu sa ta odja li, kel-li ki é sondagem verdaderu propi, Alex. É kel-li ki é sondagem verdaderu. E, e há muito acho engraçado que Gente, e o que ia falar que sondagem, eu não sei que é sondagem, então, isso é claro. Mas Yuka, Yuka, modo que você está hoje, esse momento ali de campanha, na undi ki nu sa ta oia txeu dizavensa, nu sa ta oia txeu algen, as ves ki nen ka di partidu, ta koba, ta insulta algen, ta kriadu pajina falsus. Kazu di mi, minina ba faze montajen di nha kumentariu, ki é ka kel ki N fla di Pedro Pires, ki é pa-m ben faze live pa pode disminti, pamodi pamodi kumentariu ka ta konpartilhadu, ka ten ningen ki ta konpartilha kumentariu. Kumentáriu ka ta, ka ta konsigi partilha, ta partilha live, kumentáriu ka ta konsigi. Nton, kuzê ki ta kontise? Modi ki bu sa ta oia kel klima di nos ki ta ki sa ta involvendu i nes kanpanha, non só internu di PAICV, ki é militantis, ma nos tanben ki é ka militanti. Modi ki bu sa ta odja es klima li? Alex, na kel na kel na kel na kel asuntu li ki bu kaba di aborda i primeru di tudu N ta kumesa pa N ta pa N fla kabuverdianus anos é un povu ki ten ki ten un tradison di rispeitu nu ten un kultura di di rispeitu ami o ki N ta odja kabuverdianu ki N ta konpara kabuverdianu ku otus rasas ki N ta sta pa mi N ta vive na Estados Unidos di Amérika pratikamenti dja N ta entra na komunidadi di diferenti rasas ami é un gaju tipu si N pode fla internasional e O ki nton é kabuverdianu ki N ta konpara ku es, Alex, en termus di rispetu, di munti kuzas, nu sta di lonji ses riba. Nu sta ses riba. E nu ten ki ta rispeta pamodi uh, ka nu dexa na mumentu di ki nu sta ta ben skodje ladu pa nu apoia, pa nu ben perde tudu kel kualidadi ki nu ten i pa nu ben perde tudu kes amizadi ki nu ten, ate ki mi dja N perde alguns amigus pamodi uh, pamodi uh, ileisons li dja N perde me, ke kuza ki é xatu pa N fla, mas infilismenti é ka di nha ladu, é ka di nha ladu, pamodi ami i si ten kuza ki N ta faze é rispeta nhas próximus na ninhun momentu, mesmu ki N ta fala, alvês N pode fala duru, nha manera di fala, mas nunka, Alex, na ninhun momentu é ka di insulta nhas próximus, nen insulta nhas kolegas, pamodi i uh, N ten grandi, uh, mo ki N ta fla-u, asi, i, uh, escolha di palavras ki N pode uza na diretu. Kuidadu. Ya, exato. E kuidadu ku palavras, mesmu pa N ka ofende ningen. N ten stadu ta odja me, sima bu fla, ma sta txeu insultus, ma sta txeu propagandas, e ma sta txeu ameaças. E ami kela N ka ta liga, pamodi ami úniku algen ki pode leba-m é Deus. Di nha parti, mi N ka ta liga. Mas N ta dexa kel mensajen li pa tudu kabuverdianu, anos, anos nu ka sta na gera. Anos nu sta li na un ileisons internas undi i país meste ser risgatadu, país meste mudansa urgentimenti, é mesmu nisisáriu. Ki N ta, ki el é, N ten serteza ma Urgenti, urgenti. oportunidadi di ben splika más pa frenti na kel diretu li, pa N sai ma ténpu é kurtu, pa mi un óra ka txiga-m pa N fala. Si N ben xinta ku Alex li pa nu fala, é uns 3 óra ki N ten pa N fala ku Alex, pa N fala sobri kuzas di Kabu Verdi. Mas infilismenti nu sta li sô pa un óra. N ta tenta rizumi kuzas. Sin, Alex, nu ten ki ta rispeta kunpanheru. I dipôs, ô ki N ta odja pesoas ta i ki sta ta fla, oh no, i i i i es sta ta koba, es sta ta faze kel-li, es sta ta faze kel-la. Alex, txeu algen sta ta da ku pédra ta sukundi mô, ta kumete ta kumete atus ta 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 kondena kel otu armada in vítima. Pa mi, si toma atenson na tudu kuza. É sô ki mi kes tipus di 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 atividadis la, N ta prifiri fika fora del i lonji del, pamodi N kre mante un postura di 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 rispetu, N kre mante un postura di di solidariedadi, pamodi nos tudu nos é kabuverdianu na fin du dia. Sa ntende? Nu ka sa ta ben briga pamodi pulítika, i mi kel é ka kaminhu ki N ta sigi pa el. N ta spera ma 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 maioria di kabuverdianus, pamodi tudu é inpusível, dja N odja propi, é inpusível mesmu i di di sigi kel kaminhu li, mas nu ivita, nu ivita, prubléma ka ta leba-nu nunka. Nos ki nu meste na kel mumentu li i é soluson. Nu apoia nos kandidatu, nu fala kel ki nu ten pa nu fala i nu ivita di prublémas. I N gosta di kel koza li ki bu fala, purki bu faze-m, bu pô-m lánpida di sini na un koza mutu inpurtanti ki N sta traze mensajen li. I pa prubléma ki nu tene, nu ka meste poi otu prubléma. Anos nu meste rezolve prubléma li. Soluson. Ya, izatu. Pamodi é ka ku prubléma ki nu sta ben rezolve prubléma. Então fica E também pior. disse, e também Alex, txeu problema si bu repara, ki N ten serteza ma dja bu odja, ma maioria di algen dja odja, sta ta ben, bu sta ntende, di pesoas ki é ka PAICV, ki é di MPD, ki sta ta infiltra, ta kria muntis pulémikas, ta tenta kria kel divizon entri partidu, ki o ki badu legislativa, ki kel-la dja abo dja ma dja obriga, dja ten txeu kuzas ki dja bu faze, dja bu ka ta pode volta pa tras más. Bu ta fla si, na mi na di ileisons internas i e koba-m na nha mai, kel otu faze-m kel-li, es faze kel-li, es manda kel boka la, kel di kel otu di Fogu txoma kel-li di badiu, kel otu di di Praia txoma kel otu di Sanpadjudu. Bu sta ntende? Es sta ta fermenta kel kel tipu di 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 pulémika li, sta Stratéjia. pa dividi partidu. É sô ki txeu algen ka sta ta konsigi odja kel-la. Bu sta te? Ben vistu. Pamodi si realmenti si bu é PAICV, Bu sta ntende? I mo ki kuza ben da? Mo ki ben da? Di forma ki ben da? Bu sta ntende? É na, é na bu partidu ki bu ten ki ta vota. Bu sta ntende? Mas di forma ki kuza sta bai la, sta ta kria txeu divizon i kela pode, pode kria un sertus implikasons na legislativa. N ta da un énfase na kuzê ki Yuka fala li, mutu inpurtanti. Militantis di PAICV é ka apoiantis di Francisco ki sta bai kontra PAICV. Akredita kuzê ki N sta fla nhos li. Apoiantis di Francisco, anos nu sta ta oia Francisco komu un líder pa Kabu Verdi. Nu sta ta oia Francisco komu un speransa di povu di Kabu Verdi. Anos nu sa ta luta pa Francisco, nu ka sa ta ben koba algen pamodi ta apoia Nunes. Nau. I dispos ten un koisa muitu inpurtanti. Ten un sondajen fetu ki Ulisses Correia Silva, primeiro-ministru di Kabu Verdi, mpd tene ki Francisco ta dadu vitória sobri mpd. N tene kel sondajen li sin li ku mi pa mostra nhos. N ta mostra nhos gosi li. Alex, maior sondajen é kel ki povu sa ta faze. Sim, mas N sa ta fla, nau, kel li ka sai, kel li é entri PAICV i mpd. Nton, kuzê ki ta faze? Algen di mpd sa instruídu pa kria instabilidadi dentru di PAICV. I ora ki abo bu ta apoia Nunes, kel otu ta apoia Francisco, ki ben kel otu ki é ka di bu partidu, ki ka ten amor pa bu partidu, ki ka sa ta pensa nen na nhos, es sa pensa na distrui nhos pa es pode ganha, purki ten un sondajen ki Francisco ta ganha, ki tudu algen sa ta odja. I pur isu ki N sa fla militantis di paicv, ka vale a pena nhos briga ku konpanheru. Ka vale a pena nau. Purki Alex, ora ki fazedu Alex, eleison dia 30, xa N tirmina so kili pa oji, xa N tirmina so kili pa oji, xa N tirmina so kili bu ta fla. Ora ki fazedu kel eleison dia 30, Evidenti ku ka sa ta fika djuntu ku kenha ki perde, e djuntu ku kenha ki ganha pa apoia pa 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 partidu ba pa frenti. Agora, pode kontinua kuzê ku sa ta kre flaba. Bu pode fla kuzê ku sa ta fla, Yuka. Sim, Alex, só só acrescenta ali. Bu ta odja ti candidatos di eleições autárquicas na, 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 na Câmara Municipal de Praia. Na momentu ki Francisco sta okupadu ku ileisons internas di paicv, es sta ta ataka Francisco. Sa ntende? Ku mesmu stória di, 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 di kampanha, di praia sta suju, di kel-li, di kel-la. Francisco, Francisco, kel-la dja pasa, Francisco dja ganha, kel-la nu skese del. Ma Francisco dja skese di praia? Não, Francisco skese. Praia sta la, praia sta na bom kaminhu. Praia sta na kaminhu di pa midjor, pa tudu kuza. Sa ntende? E kel-la tudu, Alex, é pa kria kel distabilidadi. Ma Alex, so ki ten un kuza na vida, ten un kuza na vida. Sima es ta fla, Alex, kel ki ka ta matau, ta fortaleseu. Francisco dja pasa pa tudu kuza pusível komu pulítiku ô komu prizidenti di Kâmara. É un ómi ki dja karixa, é un ómi ki dja fortifika. Ka ten nada más ki es pode faze ki ta tra Francisco fóra di se kaminhu ô di se jornada, ki é tipu, i pamodi nu ta odjaba na pasadu, Alex, nu ta odjaba Francisco, sértus kuzas ta inkomodaba el sin. Ta inkomodaba el sin. Prinsipalmenti sértus insultus, sértus kalúnias, sértus pirsigisons ku, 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 ku propagandas falsu, ku akuzasons falsu. Sa ntende? Ki, nu odja, Francisco ba tribunal, Alex. E, e, e supera. Bai Francisco, 4 bes. Ya, exatamente. Então, portanto, Alex, e que as pessoas, eles mesmo entendem, mas Francisco, mas já caricha. Gosta de nós para. Nós deixa eleições internas passa, depois nós hora de chiga. Você tem? Sim, e Yuka, também não sabe que Francisco dja dja ben pa América, esse ali, e bo acho não é foto que nhos sta junto, nhos nhos fala, nhos encontra. Exatamente. Modi ki modi ki bo ia, mo ku xinti sa perto di Francisco, que kuze ki nhos, Alex, ka kuze ki nhos fala, ma falando la pa di Alex, Francisco é um benção que Deus manda de céu. É primeiro vez na Cabo Verde ki bu sta ta ten un político, Alex, ki ta pensa na povo. Bu sta ta ten un político ki ta, ki ta sigi maioria di, di filosofia di Amílcar Cabral, ki ta bai na ki linha. É kel-li ki algen ka ta ntende, tipo nha relason ou nha simpatia ou nha solidariedade ku Francisco. É pamodi ami é kel-la tanbê. Sima N fla dias, Alex, ami, imajina, Ami N kria na Txada Santu Antóniu, Alex. Na altura éra un bairu super pobri, ki ti inda é, pamodi ten pobreza ti inda na Kabu Verdi pa tudu ladu. Bu sta ntende? Nton, txeu kuzas ki Francisco pasa pa el duranti se perkursu, ami tanbe N odja. I, i o ki N odja un pulítiku ki sa ta ben ku pulítika pa povu, bu sta ntende? Di, di, di ben, di faze txeu, di kria txeu prugrama susial, bu sta ntende? I di kria txeu i kuzas pa povu benefisia, Alex. Alex, ami, ami komu, komu, komu ser umanu, bu ntende? I di undi ki N ben, N ka pudi dexa di, di, di ka suporta kel omi la. N ka sta fala nin di Francisco komu kandidatu, no. Nu skesi di Francisco komu kandidatu. Ami N ka pudi dexa di alinha ku un omi du tipu, ami kel-li tanbe, mi N vive-l na peli. I dipos, Alex, San Krisente li, o ki un algen ta fala, oh, i Francisco ka ten perkursu. Francisco ka ten perkursu. Como ki Francisco ka ten perkursu, Alex? Si Francisco, é, durante se, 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 se juventude, se fase de criança e juventude, se pai que era enfermeiro, e viaja para diferentes ilhas de Cabo Verde, onde tive oportunidade de odja txeu kuzas. Você entende? Mesmo dentro de Santiago, para outras ilhas. Alex, abo tem melhor percurso do que um percurso de vida. Ten midjor perkursu di ki odja kel kuza propi, bu odja, bu vive-l, bu di bu odja-l. Un kuza é algen ben fla-u, otu kuza é bo bu odja-l, bu vive-l. Mo mi na nha kazu, bu sa ta odja? Alex, kabuverdianu, kabuverdianu, bu sa ntende? Tudu dja odja kenha ki é Francisco, dja odja kuzê ki é projetu Cabo Verde para Todos, é pur isu ki maioria sta ku Francisco. N ta torna ripiti li, n ta dexa li ben klaru, ami N ka ten ninhun dúvida i maioria di kabuverdianus ka ten ninhun dúvida ma Francisco ka ta sai vitoriozu na kel na ileisons internas di PICB. Sin, i perkursu di Francisco, ki pulítiku na Kabu Verdi ki faze 600 kaza di banhu? Alex, e sem fala na, e sem fala na educação universitário, que nunca que pa mim que lá para mim é claro que tá conta. Sim. E, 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 e posições que, que tinha na Lisboa, na, na, na colégio com o povo e outras coisas que ia fazer assim a nível de governo. Alex, tudo que ela tá conta, mas a mim mais que que que, que linha com o Francisco é aquele parte de estar perto de povo. Humanismo. Aquele, aquele, aquele humanismo que Francisco tem, que é difícil não odja na políticos de Cabo Verde e que é aquele que, que Cabo Verde meste naquele momento ali. É aquele aqui no meste, Alex. Alex, no meste, no meste hospital. Nu meste, nu meste midjora, midjora nau, nu meste traze pa tras transportis di Kabu Verdi, internu i internasional. Sa ntende? É sima, pur izénplu, bu ta oia Dias Francisco fala na, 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 na baixa kel presus di, di, di transporti, bu ta oia munti algen ta sai di braku ta, oh, kel-li é imposível, ta manda boka kel-li, kel-la. É kel kuza, Alex, kabuverdianus, ô kes ka faze, ô kes ka pensa na ser primeru a faze, ki bo bu ben ku ideia, Es ta atxa ma bo é inkapás sima es, pamodi es es ka konsigi, nen es ka pensa nel. Ta ntende? Abo bu ta bai dentu di Europa, Alex, bu ta konsigi viaja i di, di Fransa pa Portugal, di Holanda pa, pa, pa Fransa, di Alemanha pa Inglaterra, às vezes até pa 35 euro, pa, pa 40 euro. Mi N kustuma viaja di Inglaterra pa Holanda pa 35 euro, Alex. 35 euro é kantu dinheru na Cabo Verde? É ta da 3 kontu 500. Alex, e dipôs es ka ta odja, es ka ta odja, es es ka sa ta odja kel, kel fotu grandi di Francisco. Dipôs é ka só kel-la nau, Alex, o ki bu odja, sima Francisco fla, ten txeu kuzas na Cabo Verde ki é disnisisáriu. O ki bu bai dentu di parlamentu, pur izénplu, ki bu atxa tudu kes diputadus la, ku tudu monormias ki es ten, tudu benefísius ki es ten, renda kaza, dinheru pa gravata, i, i dinheru pa tilifoni, i otu ku pradu na porta, otu ku karu di guvernu ta, ta, ta ba Tarrafal fora fin di simana, ta gasta Viajen, di guvernu. tudu kuza. Es gastu li, Alex, o ki bu ilimina, ki bu korta, bu ta ntende? Bu ta pol tudu na kel tarifa di transporti la, pamodi bu korta un ki, ki sertus pesoas sa ta benefisia, mas povu ganha pamodi bu, bu invisti na transporti. Bu ta ntende? Undi bu ta konsigi kria negósius entri ilhas, bu ta konsigi kria, fla ten un travador, travador mindilensi la Son Visenti. E gentis, bu sta la Son Visenti é jogu. Bu ta kanba na barku, bu ta bai pa Bakatela. Ma, ou nton bu ta panha ti avion. Ou bu, bu, fla, por exemplo, bu ten, bu ten, bu ten un produson di, di grog, ou, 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 ou pecuária, bu ta ntende? Ou agricultura. Bu ta konsigi movimenta bus produtos entri ilhas, bu ta bai bindi. Pamodi e ta saiu tudu mas baratu. Bu ta ntende? Kuzê ki ta kontise, Alex? Bu ta kria más trabadju, país ta dizenvolve más, tudu algen ta prospera. Bu ta ntende, Alex? É pur isu ki es ka, es ka sta ta odja kel fotu grandi, es ka sta ta odja-l. Otu é ka pamodi es ka sta odja-l, nau, é pamodi es ka kre pa kontise. Kel-li tudu é pa ingana povu, mas povu, sima N ta fla tudu óra, Alex, kel kabuverdianu di, di, di oji en dia é ka kel kabuverdianu di un bes. Oji en dia bu tene kabuverdianus ki dja sai, ki dja odja mundu, ki konxe mundu di un otu forma. Bu ten kabuverdianus ki ta viaja pa Kabu Verdi, ta sta senpri dentu se país, ta sta pertu di se país, ta invisti, ta sigi tudu kuza ki ten a ver ku Kabu Verdi. Oji en dia nhos sta ta dil ku otu tipu di kabuverdianu i mumentu, sima N fla, é agora. Si kabuverdianu ka korda gosi li pa apruveita di omi ki nu tene sima Francisco Carvalho pa nu poi na lideransa di Kabu Verdi, Alex, ami dja I si N ka sa ta kriditaba na pulítiku antis, ami dja N ta fla, Klaru, Alex, ami é kel algen ki ta uza un palavra dja N dizisti. Pamodi dizisti nunka ka ta faze párti di nha alma, nunka é un kuza ki na mi, na nha disionáriu, é ka ta izisti. Bu ta ntende? Mas parse-m ma, ma si ka kontise, N ta fla si, Alex, nhu ka dja dizisti. N ta fla, Kabu Verdi, ami dja N dizisti. Txê ka gosta nunka, Alex. El é un koisa interesanti na Francisco, N oia un kumentáriu di Esha Araújo, El fla ki Francisco djunta badiu ku sanpadjudu. Ker dizer, é ka kison di badiu ku sanpadjudu. Francisco djunta tudu kabuverdianu, ka nporta si é Barlavento ou Sotavento, ou bu sta na diáspora, ou bu sta na Kabu Verdi, ou bu sta na Áfrika, ou bu sta na Europa, ou bu sta. Tudu kabuverdianu, Francisco traze algen pa regresa pa Kabu Verdi sen luar Kabu Verdi. Pamodi u ki bo bu sta li ta fala di Francisco ta reduzi kes kustus ki é kustu desnecessário. Yeah. E também Francisco foi ta kaba ku 300, kel carro ki bu ta manda um carro ta paga 200 e tal conto. Bu ke e, e, e tem um coisa desenvolvimento é sirkulason di kumérsiu. Você ntende? Nton, Francisco, ora ki foi sirkulason di kumérsiu, ekonomia jeri na mun di kabuverdianu, e ta kontribui pa un turismu internu i tanben imigranti pa bai más, pa bai invisti más. Nton, e ten un, e ten un, un projeson ki a priori algen ka ta odja-l nau. É prisizu bu xintadu pa bu splikadu. Ya, Bu mas pode bu odja, Sim. ya, porque ora ki Francisco midjora hospital, Na undi ki, para alén di ten un ospital di ponta, saúdi é di grasa i universidadi, koitadu ta ten se kapasidadi di skola, e ka ta para di studa pamodi e ka ten dinheru di paga skola, mas e ta kria-l kondisons di ba skola. Ta ten un apoiu, sin. É un mais-valia pa família, pa saúdi, pa kondisons, pa projeson di país internu i externu. I dispôs, Francisco fala tanbê sobri jovens ta sai di Kabu Verdi. Alex, Bu krê papia un kuzinha sobri kel-la? Kel-li é alarmanti. Jovens na Kabu Verdi ka ten oportunidadi. Bu ta atxa mesmu jovens, Alex, ki dja sai di país, dja bai, dja faze ses studu na stranjeru, dja ben dentu Kabu Verdi, ka ten lugar pa es. Ka ten lugar pa es. Alex, bu fala di un parti li ki N toma nota tanbe, di karu ki ta mandadu pa dispaxu, di materiais di konstruson ki ta mandadu pa ki imigrantis ta manda. Francisco, Alex, é pertu di tudu diáspora di Kabu Verdi. Bu ta bu ta rapara, Francisco, duranti se mandatu na Kamara Munisipal, bu sta ntende, e kria lasus fortísimu ku diáspora. Odja kantu viaji Francisco faze pa Lisboa, pa Roterdã, pa Paris, pa Estados Unidos, duranti se mandatu, na poku ténpu. Bu sta ntende? Pamodi Francisco ta preokupa ku kabuverdianus ki sta na diáspora, pamodi na diáspora, na diáspora, pamodi es sabe ma nos é inportanti pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Bu sta ntende? Ki é pa odja kuzê ki é nos preokupasons. Bu sta ntende? Ki é o ki nu krê invisti na Kabu Verdi, pa nu ka ten tantu difikuldadi si, pamodi ki tudu nos kuza é más karu. Pamodi ki nos bilheti pasaji di avion é más karu? Pamodi ki nos dispaxu é más karu? Pamodi ki tudu kuza ô ki ta fladu Merka, ti organizasons ô fundasons ki ta faze i doason ki ta pa djuda pa djuda skola na Kabu Verdi, pa djuda pesoas nisisitadu, ten ki ta ba paga dispaxu di kes karga? Komu é pusível? Inda bu ta ben fala ma bu kre oi país ta dizenvolve, inda bu ta ben fala, dipôs es ta ben li ku diskursu bunitu, oh diáspora é kel 11 ilha excuse me, uh, perdon, diáspora é kel 11 ilha di Cabo Verde, mas o ki txiga na momentu, na momentu di bu mostra ma diáspora é kel 11 ilha di Cabo Verde, bu ka ta mostra, é só na boka. Você entende? Ah, Tudo e kuza outra, é caríssimo. É Eli, caríssimo. Inda kel dinheru inda nem ka sa ta bai inda pa desenvolve nada na Cabo Verde não, Alex. Sa ta bai pa bolso di certos pessoas. Bu sa ta Pamodi kuza ki ta kontise na Cabo Verde, Alex, bu ta odja é kela ki es kre pa kontise. Ten kes grupinhu, pamodi es é ka txeu. Ten kel grupinhu di governantes, Alex, ki nu ta odja. Então, tipo, Cabo Verde é um país pequenote, Alex. Nós tudo não conhece companheiro. Você entende? Não estou uns políticos que entra, que entra no governo. Coitado. Coitado. Você entende como está ou um vira normal? Está sem tudo empresário, milionários. Abu ganha totoloto. Bu perde dinheru. Bu trabadju ta paga un milhon di dóla pa anu. Ki investimentu ki bu faze? Kel dinheru di undi ki ben? Bu sta ntende, Alex? É kel-la ki ses medu. Francisco Carvalho dja fla klaru. Dja fla klaru. I es dja sabe, Alex, ma kel-la tudu ma ta ben kaba. É kel-la, pamodi dja fika tipu un siklu visiozu, bu sta ntende? Di governantis ta rikise na dinheru di país, na kusta di povu, i dipôs, Alex, nada ka ta kontise, ka ten investigason i ka ten ka ten ka ten justisa pa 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 investiga nada. Bu sta ntende? É país ki ta fika sénpri na pobreza, povu na pobreza, país ta retrosesa pamodi dinheru ki nu sta supostu kria obras, ki nu sta supostu invisti pa kria midjor skola, pô, nu sta kabuverdianu di un povu di futebol, nu ten monti jogador profisional kabuverdianus ki ta sai na pa stranjeru ta ba juga. Nu ta kria midjor kondisons pa futebol, sima bu mensiona li, nu sabe ma ten famílias ki ka ta pode paga ses fidju universidadi. Nu ta kria prugrama, nu ta poi minis na skola, nu ta fla, ok, nu ta djuda-u ku xis, ô ku ba skola ki bu studa, bu ta paganu el poku poku, sima ta fazedu na tudu otu país. Bu sta ntende, Alex? Asi tudu mininu ta xinti, jovens ta xinti responsabilidadi, ta xinti vontadi di ba skola. Non di bai ti primera klasi, ah, mi N ka sta ba skola mas pa kuze? Ti imajina keli dja ba Brazil, dja ben, dja ben ku diploma di tal kuza, dja ten 10 anu ta spera trabadju, ti ki dja dizanima, dja imigra, dja bai. Ami kuze ki N sta faze na skola? Bu sta ntende, Alex? Pamodi povu dja dizanima. Povu sta dizanimadu, Alex. I povu, Alex, i povu, ami N ka sta kulpa kes jovens li nau. Pamodi kel-li, Alex, é sinal di dizisperu, é sinal di mudansa. É pur isu ki N ta dexa kel mensajen li pa tudu jovens. Pô, ami é txeu popular ku jovens, Alex. Pô, mi ta sta na ses meiu txeu. Pa tudu minis, sima nu ta txoma kunpanheru. Nhos korda, nhos fika atentu. Nhos lisensia, sema nhos ka pode vota na ileisons internas, mas nhos lisensia tudu, nhos pripara pa legislativa, nu ben faze mudansa. Nu ben eleje Francisco Carvalho, futuru primeru ministru di Kabu Verdi, nu ben odja mudansas na Kabu Verdi. É des bes ki ora é gosi. Ayuka, tudu ki bu papia na si la, ten un koiza ki dja N kustuma ten uns reunion ku un algen, nu, nu, nu ta txiga senpri es konsensu li. I pulítiku faze pulítika un karera prufisional di es rikise. Ker dizer, tudu algen ki entra pulítika ten ki ser riku. Tudu algen ki entra pulítika, pur izénplu, odja modi ki sistéma di Kabu Verdi ta funsiona. Pa Yuka ten un biznis na Kabu Verdi, el ten ki ser amigu di pulítiku. Pa Alex leva un, un barku pa Kabu Verdi, pa N ten lisensa di N ten un barku, un kuza, N ten ki ser amigu di pulítiku. Pa bo bu ser un kantor, pa bu ta, pa bu ten grandi fama, bu ten ki ser amigu di prizidenti di Kâmara, di pulítiku, pa suporta-l, pa el pode konvida-u pa bu ba kanta. Nton, pa bu ser tanbê djugador di bóla, un timi, si bu faze kanpanha, si bu pâpia verdadi, abo dja é lógu bu ta ser penalizadu. Ti árbitu, si di kel partidu ki arbitra un jogu. Alex, verdadi, Alex, ko ba lonji. Alex, N tivi na, na, na un runion na Konsuladu Jeral di Kabu Verdi duranti uh, i mandatu di uh, Hermínio Muniz. I, i staba la na kel runion e grandes empresários e cabo-verdianos de diáspora, mas com projetos grandes. E naquela reunião, Alex, e estava um senhor lá. A ele, e tinha, e tinha, e tinha tudo condições na altura. Você entende? Que para abrir uma empresa de eletricidade na Cabo Verde. Você entende? Com as turbinas e coisa para a região, que tinha tudo aquela coisa montado. E tudo aquele tempo que estava a Cabo Verde, você entende? De acordo com ele naquele encontro. Naquele encontro. Até Abrão Vicente estava presente lá e estava mais ministros lá presentes. Estava tinha alguém lá. Nunca te lembro tudo para falar. Acho que Carlos Veiga também estava lá na altura. Você entende? E, Alex, me fica aquele homem ali, que tem canto ano, tá corre, imagina, não, não sei como Cabo Verde, Alex, mas tem um problema de eletricidade. Se nós não temos um cabo verdiano que, que está rico, que ia ganhar esse dinheiro, que está condições, de ba implementa uma empresa de eletricidade na Cabo Verde, onde o povo tá paga mais barato, tudo alguém tá tendo luz, meninos tá tendo essa televisão para esses programas na casa, família tá tendo tá tendo água, tá tendo luz dentro de casa, para lisar um roupa, para ligar ferro, para lisar um roupa, precisa para necessidades básicas de vida. Alex, mesmo assim, esta cria bloqueios, te fica a aquele homem de porta. Para morrer em cima, bufla, se se eles ganham esses, esses bolo e para para aquela empresa vá para frente, esse que te deixa, esse te bloqueia. Você entende? Esse, esse mesmo, por exemplo, aquela empresa, aquela empresa portuguesa que te presta serviço de, uh, de Cabo transporte. Verde inteiro. É canto dinheiro. Você entende? O governo tem que pagar. Você entende? 700, 700, 700 mil conto. Alex, como tantas empresas, por exemplo, de, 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 aérea que tenta e vai dentro do Cabo Verde. Love Love Cylinder, desbloquear montanha de dinheiro. Empresas, não, empresas muito mais grandes que a Islander, Alex, que, que volta a sair na hora, que passagem fica mais barato. Pois, Alex, eu não sou um povo imigrante. Que tem, a minha ele, Alex, a minha conhece um povo no mundo que gosta de ir a país mais que mais que cavaliano. Que é verdade. Um dólar, trabalho sim, trabalho. Mas, aquela exploração, o é canto, Alex, ele, você está ouvindo passagem, gosta de para Cabo Verde, em casa data em que me menciona, de Portugal para Cabo Verde, ida e volta. Você sabe quanto que passagem está? Quanto? Direto, 980 dólares. Então, dentro de agência, então, dentro de agência, ontem, dentro da agência, 980 dólares para me ir Cabo Verde, que é 3 horas de caminho, para tornar regresso a Portugal. Como é possível? Você entende? Para não, para nunca se reguliza que esse preço é ridículo. Alex, mate, mate, imagina você ter uma família na Portugal, você vai visitar, como que você conseguir bem? Passagem Cabo Verde Portugal, que pode passar de 400 euros. Que pode, ida e volta. Você entende? Alex, que ele é roubo claro. Kel é splorason total. Bu sta ntende? Tudu pamodi fadja di nos governantis. Odja situason ki Kabu Verdi sta nel. Kabu Verdi ka pode kontinua si. Nu ka pode tene kes tipus di, di, di governantis la na lideransa. Nu ten ki ta muda. É pur isu ki nhos ta odja djes ku medu, tudu ta apoia ses prodíjiu pa pode kontinua kel omésmu Kabu Verdi di entra o sai, faze omésmu kuza, nada ka ta kontise, povu ta mante na pas, ta kontinua ta sufri la, boka kaladu. Pa nhos na Kabu Verdi, nhos ka ten vós. Pamodi es ta blokia nhos ki ta fala i u ka baris ka ten medu fala ki ka ta dipende di governantis. Alex Évora ki ten se vida profissional é artista é ta trabadja na hospital é ten se programa i otus i otus i otus pa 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 diaspora ki ta fala po la mi ka konxi un kabuverdianu ku tudu kel prubulema li ki ta pasa dentu Kabu Verdi ki ta abri boka pa fala kuze ki é nhos medu mas pior di ki keli ka izisti ka nhos dexa ninguém poi nhos barbicha. Kabu Verdi é un país dimokrátiku. Si nhos ten kuza pa nhos fla, nhos fla. Pamodi, un kuza é mi li di Stadus Unidus ku Alex nu fla, ô kel otu di Europa, di, di Mosanbiki, di, di, di San Tumé, fla. Otu kuza é bo ki sta la na Kabu Verdi, la na Kabu Verdi, ta rizidi bu fla. E ten más forsa, pamodi e ta ganha puder, e ta ganha movimentu. Ô ki djunta ku nos ki sta fora di Kabu Verdi, é la ki nu ta fortifika. É pur isu ki ten kel famozu ditadu, Un povu unidu jamais será vensidu. Yeah, ele Elvis Barros, Elvis Barros, acho que é bu família, Elvis Barros. Elvis Barros, N odja-l na se Facebook, el skrebe igual assim, el fla assim, por isso ki N ka ba Kabu Verdi mi ku nha mudjer, pamodi se el ku se mudjer ta baza fotu, el sta na Fransa, na Torre Eiffel, ti di paraquedas ki el ba bua. Ke brincadeira. El liga, el liga, oia un koisa li. Políticos di Kabu Verdi, es torna kel vida, carreira política, na kontrola Kabu Verdi, não na desenvolve Kabu Verdi. Porque ki ta desenvolve um país é setor privado. Na Amérika é ka dimokrata, é ka republikanu ki sa ta ranja trabadju pa algen. Ou é Trump dja kumesa txeu algen ki trabadja na governu, e fla é mutu gastu dimas. Empresa pa entra, fábrika, indústria, tudu é kre pa ten trabadju independentimenti di stadu, pa stadu reduzi. Porque sa konpanha kel notísia la. Na Kabu Verdi, nos polítikus, es ten un otu konseitu di es odja vida, dezenvolvimentu. Dezenvolvimentu ten ki ser baxu di un prezidenti di kanbra ou baxu di un primeiro-ministru. Nau! Dezenvolvimentu é kuandu, sima N fla-u, sirkulason di kumérsiu pa tudu kantu. Agora nu da más un pasu li. Francisco li na Mérka, modi ki foi risibidu pa kel poku mumentu ki bu tivi djuntu ku el? Modi ki bu sa ta odja kes algen ki sa konsigi oia Francisco? Modi ki sta? Modi ki bu sa ta odja-l la? Alex, i pur akazu, i kantu N txiga la mesmu, N atxa Francisco na un enkontru la ku sertus militantis di paicv, ate diputadus di diaspora, E ben risibidu komu senpri. Francisco é un omi amadu i rispetadu pa pa se apoiantis, mesmu pamo mensajen ki el ta transmiti, kel postura kon ki el ta el ta konduta se pesoa. E un anbienti bunitu, Alex. Mesmu bunitu, kuza bunitu di odja. Alex, kantu N txiga pertu Francisco, N xinti un enerjia ki N ta fla klaru ki ki raramenti alves N ta xinti na na algen. É un enerjia, é un sensason di asi di Tipu ki dja parse un soluson, bu sa ntende? N xinti un kuza sabi dentu mi. I, i mi, Alex, N ta fla tudu ora, mi é un gaju ki nhas kuzas é ka bu ben bu fla, Yuka, N gosta di bo, ami é dodu na bo, i kel-li, kel-la, pa N kridita na bo, nau. Ami tudu kuza na mi, Alex, ta bai é bazi di inerjia. É mo ki inerjia i liga ku kunpanheru. Ta Francisco, konekta. Francisco sta di bon spiritu. N ta fla klaru, Alex, di, di forma ki N odja i Francisco oji i pa N konpara ku di ultimu bes, é, é quase uma mudança de 100%. Ele É, é, tem um espírito, é tem um espírito próprio assim, limpo, bonito, sem, sem stress, sem preocupação. Essa tá fazendo essa candidatura, você entende? É que essa te liga com o que está falando, é que essa te liga difamação, é que essa liga insultos, é, é, este, é, este de um estado de espírito e pode falar praticamente 99,9%, 100% que existe. Sim, mas e Francisco na live falou um coisa. N odja diferensa Francisco na live kantu e ben live ku mi. E fla un koisa mutu inpurtanti ma nos nu ta pasa dispersebidu. E fla é povu ki skodje-l, kel enerjia di povu. Abo kel ki bu sa ta odja Francisco ta xinti, é tudu nos ki ten el. Bem, txeu moral, Alex. Yeah. Txeu, txeu moral. Nton, i más un, más un koza. Nu sabe ki Francisco ten enkontru i é sábadu di dia 15 na Asosiason Kabuverdianu di Brockton, ki sta faze grandi trabadju senpri na nos komunidadi, i tanben e ten ten un enkontru ki é un festa di Dia das Mulheres ki sta fazedu la. Não, não, kel-la sta fora di kiston. Sim, mas sa fala si, N sa ta fala, não, sa ta fala tudu kes lugar ki sa ta pasa, sa ta Não, pasa onde é que sa pasa? Ala Francisco ka sa bai. Ah? Francisco ka sabe Ok, kel ok, festa di. ka bu papia. Ok, ami kel-la N ka sabe. Nton, kuzê ki ta kontise? I tanbê ten dia 16, N ta pasa riba del. Ten. Ok, dia 16, dia 16 na C, CACD, ka? CACD. Na CACD na Pawtucket. Na Pawtucket. Exato. Modi ki bu sa ta fla-nu sobri es enkontru na Brockton, kual bu ta atxa pamodi é muitu inpurtanti ki militantis i tanben apoiantis di Francisco, ainda ki ka militantis, simpatizantis di Francisco pa sta la na kel é é dia 15, sábadu, na Asosiason Kabuverdianu di Brockton, é di 4 ora ate 6 i meia na Brockton. Kel di Rhode Island, ki é na Pawtucket, é di duas óra até seis i tal, ki é na CACD, CACD, sin. Nton, modi ki bu, kuzê ki bu ta fla-nu, CACD, sin, modi ki bu ta fla-nu kel di CAC, mos ki skrebe li sin, CACD é di duas óra até seis i meia, axu eu, ma bai sedu. Modi ki bu ta fla-nu pa pesoas ki sta li na Mérka sobri es enkontru li? Alex, antis di más, N ten ki parabeniza Francisco i se komitiva ki tra ses ténpu dentu di kel ileisons internas di PAICV. Boia Francisco ten stadu ta anda pa pa tudu ilhas, el sta na Brava, undi el pasa pa Fogo, dipôs el regresa Praia, faze kel perkursu li pa Lisboa, faze skala, dja ben Mérka. Fogo, el ba Fogo e ben pa mi. N fla ma Francisco mesmu ma sta, el sta kansadu, pamodi kel-li el sta kansadu. Kansadu en termus di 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 tudu kel kaminhada ki ten ki ta sigi. Kes voo dja sabe, é ka diretu, é ku skala, pur isu ki nu ki nu meste nos transporti, gentis. E kuza ki ta kontise, Alex? E é li ku ta mostra, é li ki bu ta odja, povu ta odja e luta di es omi li. Odja, es staba li a tempus, dja faze tudu kel perkursu li, mas dja tra se tempu mas un bes. Dja ben li dentu nos komunidadi na Estados Unidos di Amérika pa ben faze dos enkontru, ki é kel ki é kel na Asosiason Kabuverdiana na Brockton, dia 15 i undi N ta aproveita ao mesmu tempu N ta N ta N ta apela tudu kabuverdianus, mesmu kabuverdianus di opozison, nhos bai nhos bai obi kel omi li pamodi nos é kabuverdianu, nhos tudu é konvidadu, apoiantis di Nuías, nhos ki sta indisizu i apoiantis di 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 Francisco Carvalho, nhos bai la, nhos pode ten algun pergunta ki el ta pode risponde, nhos bai obi kuzê ki é se planu, nhos bai sabe más di projetu Cabo Verde para Todos. Nhos bai la. Kel é muitu inpurtanti. Nhos prizensa é super inpurtanti nes enkontru li. I di serteza ki ta ba ser un grandi enkontru undi Francisco ta ba pasa txeu informasons. Nhos ta txiga mas pertu di el, nhos ta konxe-l. El sta la ku se komitiva ki é super kualifikadu, ki ben ki ta sta prezenti na kel iventu la. I nhos sta tudu konvidadu. Tudu algen, moku, apoiantis di Nuías, di Francisco, di MPD, pamodi i é Kabu Verdi ki sta É Kabu Verdi ki sta en kiston. É ka so un omi, é ka so un partidu. Alex, kel otu iventu di di mudjer di noti, di dia 15 na Santana, sta un pulemika la dentu, pamodi es é un organizason di mudjer, undi alguns des dja fla klaramenti ma si ten prizensa di Francisco Carvalho, ma es ka ta parse. ma es ka ta bai. I es é un organizason, es ten uns ténpu ax ta faze kel, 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 kel inkontru li. Ke kuza bunitu di odja. Ate ki seria, bu sa ntende, sereja riba di bolu, bu sa ntende, si tinha prizensa di un omi ku se espoza, Francisco Carvalho, un omi di familia, un omi ki ben, un pulitiku ki ben ta rispeta mudjer, ke ka pulitiku ki ta sta ta involve ku pikenas pa li pa la, bu sa ntende, sen ponta ningen dedu, ke ka pulitiku di parodia. Ke ka pulitiku di porta bar. Ke ka pulitiku di disparati na redi susial. Sa ntende? Un omi ki ten txeu izenplu pa da, un omi ki ta valoriza mudjer. pa tinha un prezensa di Francisco Carvalho la. Mas pa ka ba kria, bu ta ntende, ninhun tipu di di dezentendimentu entri es menbrus di kel organizason li, ki ta organiza kel festa li, komu dja dja sta divididu, bu ta ntende? I Francisco Carvalho komu kel omi ki ta rispeta, e disidi na ka bai, pamodi e sabe di kel di kel di kel situason li. É un disizon ki e toma na ka bai, nton purtantu ka sa ta ba ten se prizensa la. Kel é konbersa ki mi N tivi ku Francisco oji sedu pesual i mi propi tanbe N sujeri-l pa e ka bai. I e ka sa bai. Ok, sobri kel otu grandi disizon, es ki perdi. I kel otu enkontru, Alex, na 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 CACD, ki é kel ki é kel tanbe sentru di Na Pawtucket. komunidadi na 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 Pawtucket, N kre parabeniza-s, N kre parabeniza diretor di kel sentru la. Es ta faze bon trabadju la tanbe. Kel enkontru ta ba ten la. Kel-la tanbe é pa rizidentis di Pawtucket ku Providence i aredoris, New Bedford i i i Fall River, i mesmu di Brockton ku Boston ki ka ta pode bai sábadu pa bai la. Nhos bai. Francisco Carvalho é ka tene projetu pa Praia nau. Francisco Carvalho se projetu é pa Cabo Verde. É pa Santo Anton, é pa São Vicente, é pa San Nicolau, é pa Santa Luzia, é pa Maio, é pa Boa Vista, é pa Sal, é pa Brava, é pa Fogo. Não, para, bu fadja na um, bu fadja um. É pa diáspora. Oh, kel 11 ilha. Sim, claro, Alex. Kel 11 ilha, exatamente. Obrigado. Você entende? Então, portanto, é mesmo super importante se nós tudo parece lá, não fazer perguntas, não vai proposta de homem, não vai ouvir com nós orelha. Assim, o que não pôr lá, se ka faze, pa nu fla si, Senhor Francisco, nhu afinal, durante kampanha, nhu flaba kili, nhu flaba kila, anos nu kunfia na nho, ma dja pasa 10 anu nhu ka faze un di kel tal kuza ki nhu flaba, un di kel pontu ki nhu flaba di kel pontu ki nkaja na Maio, ki nhu fla ma nhu ta ben ritoma kel kel konstruson pa nhu ben faze un midjor pontu ki é pa nu tipu si pa nu invisti na un peska na Kabu Verdi, pa Maio ten tradison di peska, undi nu pode kria mas un bes kel konserva di atun Nos atun tudu mundu gosta, nu ta kria munti trabadju, kel atun me ta bindi se dinheru, tudu algen ta poi dinheru na bolsu, povu di Maiu ta fika filis. O na Tarrafal, o na Tarrafal na San Nicolau, undi kel konserva dexadu more, undi Francisco, kin sabi, podi kria, pur izemplu, barkus di peska, nu sta inda, nu, en ves di nu sta ta bindi mar pa Xina pa ben pa karega tudu kuza pa leba, Union Europea, anos tanbe nu ta ba piska, N ka sta fla pa ka bindi, ma anos tanbe nu kria kondisons di nos piskadoris piska. Nu regresa nos konserva di atun. Ka nu dexa purtuges bin pega nos atun pa pai atun di Kabu Verdi pa sa ta bindi pa mundu interu. Tudu algen ta kume, ta lenbi boka. Anos ku tudu ku tudu kuza dentu di nos tera ta kai na mon di stranjeru. Povu ta fika ta sufri, ka ten trabadju. Ntende? É inpurtanti ki nos nu meste dizenvolve. Alex, é keli ki Francisco ta odja. Alex, keli keli ka konbersu di mi ku Francisco nau, Alex. Keli é nha trabadju di kaza. Você ntende? Kel é kuzas ki mi N ta odja ma pode leba Kabu Verdi a kel rumu sertu. Ma, ma pode, ma, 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 ma jovens e kriansas pode labanta dentu di kaza undi es pode odja ses pai ta labanta ta ba trabadju, ta sigi un vida dignu, antis di es pensa na ben da un kasu bodi i entra na atividadis di krimi. Bu ntende? Es ta fla si, Nau, xa N labanta N ba trabadju djuntu ku nha pai. Sima N ta odjaba na, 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 na anus 80, N ta odjaba rapazinhus ta labanta sedu, ta ba djuda ses pai rasta boti, otu ta ba mar ku ses pai, ta fazeba kes atividadi la, undi ka pratikamenti ka tinha krimi, Alex. Bu sta ntende? Ka tinha krimi. Nu ten ki regresa a fonti. Sima Norberto Tavares fla, nu ten ki regresa a bazi. Kabu Verdi meste, nu meste xinta pa nu rifleti, pa nu regresa a bazi. I kel omi ki ta leba-nu a bazi, kel omi ki ta leba-nu a fonti, é ka ningen más di ki Francisco Carvalho i un grandi ekipa di se ladu pa dizenvolve Kabu Verdi. Má ten ki ten un ekipa, ten ki ten eskolhas di kabuverdianus ki, ki sta na mesmu linha, na mesmu filozofia ku povu i ku Francisco Carvalho. Djents, i Yuka, e sai un kumentáriu la si la djents sa ta pidi adresu. Djents, N sa ta ben lé adresu é na undi? Purki é muitu inpurtanti es kumentáriu ki un algen kumenta na undi ki é adresu. Nhos obi, na Brockton é na Asosiason Kabuverdianu. Sim, não, você tem o adresse. Adresse de. Na, es tene li sini. Bata, Yuka, bata papia, mas tene li sini. Não, bata djobi, bata fala. Djobi bu da gens informason. Porque, ya, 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 N tene negócio ali. Na Brockton, é dia 15 de março, encontro com os militantes e simpatizantes do PAICV. Mas também fã, es ka tene skritu li si, fã di Francisco. Fã di Francisco. Pamodi ten txeu algen ki é ka simpatizanti di PAICB. Es debeba skrebeba pa mostra algen ta bai pamodi Francisco. Ok? É 3 tipu di algen, militanti, simpatizanti di PAICB i fã di Francisco. Moda mi, Na, sim, di 4 ora a 6 ora di tardi i na Asosiason Kabuverdiana di Brockton, adresu é 575 North Montello Street. 575 North Montello Street, Brockton, Massachusetts, zip code 02301. Dia dimingu ke na Rhode Island, ke na Pawtucket ki digo, na Pawtucket, ke dia 16 é la na undi ke CACD, di 2 ora di tardi a 5 ora di tardi. Ma ko dexa 5 ora po bai no. Bai antis di 2 ora po ten lugar porque tudu algen ke sta ku Francisco. Sima la na Brockton. Di 2 ora a 5 ora na CACD na 120 High Street, Pawtucket, Rhode Island, zip code 02860. Bu ta poi na GPS na kel parti di live li, tra dadus pa nhos sta la tudu pa nu enkontra ku Francisco Carvalho. Agora, Yuka, i N kre faze-u pa nu termina live, porque nu sta ta ben termina 1 ora i é ka sufisienti, fa 3 ora, ma nu sta termina gosi li. Ta bon. Obi li, Yuka. I N sta faze-u es pergunta li, é muitu disizivu. Bu tene serteza ki Francisco Carvalho sa ta ganha? Absolutu konkretu. Na undi ki bu ki bu tra kel dadus la? Alex, Ilha de Santiago. Ali, ba ta toma. Alex, Cabo Verde, PICV na kel momentu li, Alex, ten aproximadamenti enti 30 a 32 mil militantis. Na Ilha de Santiago, bu ten entri 20 a 22 mil militantis. Yeah. Ten San Tomé ki ten e ligeramenti o mesmu ku Merka. Ba ta obi lugar ki N sa ta dau. Dipos bu ten Fogo ki ten entri 2000 a 2000 e kualker koiza. Dipos bu ten Estados Unidos ki ten mil e tal. Bu sa ntende? E dipos, Alex, do restu sta divididu entri Holanda, Portugal, Fransa e Son Vicente e otu ilhas di Cabo Verde. O ki bu odja, Alex, ilhas ki, ki sta ku Francisco, ki é Bovista, ki é Maio, Brava ki sta divididu, Fogo, undi Nuías é di la, e sta ligeramenti riba di Francisco. Dipos bu ta djobe tudu diáspora. Não, São Vicente é Francisco. Não, não, São Vicente não ka fla, nka txiga la. É, ok. São Vicente nka txiga la. Não, minha mãe São Vicente sta ku Francisco. São Nicolau sta ku Francisco, São Vicente sta ku Francisco, Santo Antão sta dividido. Você entende? E eu saí para modi. Foi uma presidente de Câmara e ala direita de José Maria Neves. E só Alex, só que é tudo que essa que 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 essa que essa e lugares de que fla. Europa sta fora de questão, Merca ta bin divide. Merca ta bin divide, pode ter certeza de dizer que não está flau. Portanto, Alex, Francisco ta ganha aquela eleições internas ali com militante descansado. Sempre uma pergunta, descansado. Um canto por cento que está a ser e lembra que naquele de praia não estava e com tudo firme de Bom Vicente. Não, aquilo era disparate, aquilo aí não sabia. Aquilo era. Yeah. 7 mil, mais de 7 mil. A mim tá logo, minha estatística que tem, foi aquilo, eu vou para ver. Não, não tem ninguém à noite. Gente, quem nos leva mal, nós que de lado de nós. Quem me se leva mal. A mim, o Sr. Francisco tá ganha de mais de 10 mil votos riba de nós. Serteza absoluta. Que Deus ouviu que seja assim. E, e kuzê ki ta kontese dispôs des vitória li é un otu prusésu ki é prusésu di PAICV rikonstrui. Exatamente. Pamodi kel PAICV nes 4 anu li, kel é nha opinion, es PAICV des 4 anu li, na fin di 4 anu, nhos é pa, e PAICV sai mo dizunidu. Un banda pa un banda, PAICV ka ten direita, PAICV é eskerda. Não um partido. Direita é MPD. PAICV e aqui um direitinha. Yeah. Um direitinha dentro de PAICV. Tem tchau, E esse que se entende para de nós é esquerda. Povo, coração e coitado. A nós é de que lado ali? PAICV de lado ali. Agora, o que é que faz? Os PAICV que tem elite. Não sabe que ele? Só que esse que um direitinho de um pedacinho que fica de elite de PICV, aquele PICV é povo, é aquele, é aquele povo tchan. Então, dizer que que fenhos, que é muito importante, é que depois dessas eleições ali, para militantes de PAICV, canta de yuca palavra e própria. Não, fala à vontade. Para nós que é militantes de PAICV, para nós pensa na PAICV. Para nós que pensa na revolta de PAICV. Para modo é bo, bo apoia, bo tem direito de apoio a Nuias, bo tem direito de apoio a Scapa, bo tem direito de apoio a Francisco Pereira, muito bom. Mas hora que o resultado de sei, a boi PAICV, lembra que ele? A boi que é MPD não. Você chama essa atenção ali para estar esse perigo ali. Nunca vou de MP, de PAICV, porque tem o mesmo cabeça que alguém de PAIC de MPD. Para modo, a boa esquerda, a boa cria num partido, tem uma ideologia, por isso que é o PAICV. É que uma campanha que tá por muda para modo de raiva de que ele nunca vou ter ser MPD e nunca vou ter espaço na MPD. Bem falado. Porque MPD é um partido que forma na 1990. PICV, a boa raiz posto. Não é de menino. A boa buca convidado para ser PICV não. Bu nasce na ele, bu cria na ele, bu bem na ele, é um partido de, por isso que é de esquerda, coração. Por isso que ainda pedi tudo alguém de PAICV. Depois dessa eleição ali, no junta, nós junta com o povo que quer. Que quer três governos de poder. Para morrer, sim, mas está purifica. Problema que não tem nunca purifica. Nunca tem problema, é problema. A não tem problema, nem nunca sabe se é problema, não. A não se está sentindo mal. Real problema é a hora que se perde, que não tem em país, mode que está num dinheiro, bem. Mona chão, eu não lhe mando. Mona chão. Eu não mundo sabe tomar país. Eu tenho que falar, Alex. Mona chão. Aquele mona chão. Mona chão. Aquele mona chão ali vai, né? País está mona chão. Alex, país tem mona chão. Você vem tomar ali na mais com mais mona chão. Então, por isso que os afanhos, es, es eleição de PAICV, esta mostra que PAICV é um partido que te pode aguentar uma eleição interna, se crê com 15 câmaras que ganha, criado toda aquela instabilidade ali, mas não está ali, te ajuda a PAICV. Agora, nós ouvimos, MPD é partido que tem democracia. O lixo perde tudo que as câmaras, mas fica lá. Fica dentro de Câmara, dentro de MPD, sem nenhuma eleição, sem nada, sem nenhum direito, para ninguém que apropria. Então, é um partido ditador. MPD é um partido ditador. Por isso, ainda futuro militantes de PAICV, que é para não unir, nesse momento ali, Boque Nunes vai votar nele, Boque Francisco Carvalho vai votar na Francisco Carvalho, Boque Francisco e Pereira vai votar na Francisco Pereira, Boque Escapo vai votar na Escapo. Mas depois de eleição, é PAICV. Sim, mas o filho pródigo regressa a casa. E o back home. Então, aquele, Yuca, não de Yuca, vem. Yuka desaparece. Ka sei kuzê ki sta na el. Yuka dja skóre ku Yuka, gentis. Nton, kuzê ki N kre fla nhos, gentis, nu kre tirmina es live. N ta spera, N ta kre obiba última palavra di Yuka. Xa N tra-l, na, N ka kre tra-l, bo sima N tra-l el ka ta, el ta pode ben ka. Yuka, kual, kual é última palavra ki bo bu ta dexa? Mi N dexa ki dispôs di ileison, tudu militantis di PICV, só ok, Yuka, só good. Dispôs di ileison, tudu militanti é PICV. Ileison ka faze nhos ser otu partidu, nau. É só kandidatu. Ok? Nton, Yuka, kual é última palavra ki bu ta dexa pa, pa es militantis di PICV? Po nes mumentu li, militantis PICV dja bira oru, diamanti, prata, es ka tinha ninhun valor. Exatamente. Gosi, Alex, nu sa ben pidi nhos, nos ka sa pidi nhos. que nu, nu tem que estar, nu tem que tá toma e medidas, você entende? E tudo cabo-verdiano tem que tá toma medidas de ser licenciado, de, de estar, de estar registrado com o seu partido que te apoia. Você entende? Que aqui não tem um momento, cima aquele que já vem tinha no chega nele ali, que é para não que é para não que é para não fazer que, que é para não fazer nós a serviço físico, você tem que é para não vota, para não tomar medida certa, você tem que ele é muito importante. Alex, a mim e mais um vez é Canadá e nada mais nada menos de pedir aquela aquela união a povo cabo-verdiano, que não deixa nada que não deixa nada separando e que não, que não deixa política separando e não respeita e opiniões, não respeita e, e uh, decisões de companheiro, candidato que não te apoia. Se manta fecha hora, política é que é guerra, que é insulta, você entende? E, pá, no fim do dia, nós tudo, e, ou a maioria de nós, não crê bem para Cabo Verde. A mim, por exemplo, quem entra ali na direto com Alex, ou qualquer outro de nós, ou uma entrevista na rádio ou televisão, você entende? É para modi N kre, N kre midjor pa Cabo Verde. É ka pa N ba parse pa modjadu, é ka pa N ba pega na disparati, é ka pa mi N entra na insultu ou na gera ku ningen, nau. É pamodi ami N nase N kria na Cabo Verde, N ten txeu amor na nha país, enbora distanti li na Estados Unidos, é un país ki N ten na kurason i ki N ten serteza ma antis di more Deus ta da-m kondisons i ta da-m oportunidadi di regresa pa N pasa nhas últimus dias ku nha família, pa N ba diskansa la, pamodi é la ki N ta xinti sábi i N sai di Kabu Verdi é ku kel sonhu la di regresa un dia. Nton, purtantu, i o ki nhos algen ta faze kes tipus di intervenson li i ta fala, é kuzas ki ta ben di dentu mi, é kuzas ki ta ben di di dentu nha kurason, é é kes jogu di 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 bola na zona, pé na txon, é kes kore kaxoru na mar, é kes ba piska ku, ku nhas kolegas, é kel ba anda pa skola ku nhas minis. Você entende? É, é kel paz, é kel amor, é tudo aquilo de bom que Cabo Verde tem, tem que te oferece, você entende? E a prosperidade de povo, e segurança civil, você entende? E educa nos, nos crianças, e educa nos jovens para não ter um país estável, para não ter um país melhor, para futuras gerações de cabo-verdianos. Hoje é progresso e para Cabo Verde ser um país cada vez mais desenvolvido, cada vez mais de cabo-verdiano, para não manter lá na paz. O país de nós no mundo é, é contado na dedo. Que não a volta do mundo hoje em dia, que não há guerra na Ucrânia com a Rússia, que não há guerra na, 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 na Israel, na Palestina, na Síria, na, na Líbano, que não vai Península de Coreia, não há Coreia do Sul com o Norte, na guerra, que não há e, e, e guerra civil dentro de, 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 de países de nossos irmãos africanos, e na Congo, na, na, na Tchad, na, na, na Etiópia, na, na, na Somália, que não há todos os entendimentos que você tem e, e no mundo, que não há situação de Venezuela, onde o povo de norte, tudo está sair fora do país, está abandona para uma ditadura. Mas a nós ainda, tudo está na nossa mão. Não estou é tudo coisa que está acontecendo dentro do Cabo Verde, mas a nós é um povo tão pacífico, a nós é um povo de tanta esperança que te ainda nos está ali forte, firme, te aguenta mais com aquela esperança, mas te, mas te melhora. Nunca te resorta a guerra. Gente. Que é qualidade, que é qualidade que o povo cabo-verdiano tem. Então, portanto, é de preocupação de nós tudo, é de vontade de nós tudo, de hoje um Cabo Verde melhor e um Cabo Verde para todos. Obrigado, Alex Évora. Obrigado, em tudo que se ali naquele direto ali. Mais um beijo, um grande abraço. E está espera, está confiante, está reza todo dia e que para dia 30 e Francisco Carvalho ser vitorioso nas eleições internas de PAICV e futuro primeiro-ministro de Cabo Verde. Obrigado, viva Cabo Verde, viva povo cabo-verdiano, Deus conosco. E, gents, e sem un pergunta preocupanti ki alguém sa ta pergunta modi ki es ta resensia. Gents, é muito importanti nhos ba kel enkontru di Francisco, pamodi kel enkontru nhos ta pode faze es pergunta di modi ki ta resensiadu. Francisco pode tene mais alguns informason. Mas quanto a recência é mais para frente, porque gosto de ser na eleição interna de PAICV, mas não tem que ver trabalho de início, 31 para não começa a te prepara, 31 de março de 2026. E uma coisa que a fatura quem que se trabalha aquele encontro de Francisco, dizimola, quem te pede nós. Nós vai com papel ku kaneta nhos tra anotason kuzê ki Francisco sa ta promete i kuzê ki el sa ta fla. I abo tanbê, bu prubléma ki bu tene, skrebe pa bu bai pa bu pode pâpia. Ka bu ben txoma-m na tilifóni, ka bu ben manda-m mensajen, pamodi Alex, kel-la é ka nha funson. Es oportunidadi li, tudu imigranti ki sta dentu di Mérka, Francisco sta la, ami N sa ta ben konduzi duas óra di konduson pa mi N bai. Bo ki ta sta dentu di Boston, é 35 minutu ô 30 minutu. Bo ki sta na Rhode Island, la, abo sta dentu Rhode Island, bo ki sta na Brockton, é la mé. Bo ki sta na Fall River, é, é 30 minutu, 25 minutu. Bo ki sta na New Bedford é 30 minutu, 35 minutu. Bo ki sta na Connecticut também é 30 minutu, 45 minutu. É, é. Nton, N ta pidi nhos dizimola, ka nhos fika na kaza. Nhos bai, pamodi la bu ten liberdadi di bu papia. Si bu ka dadu mikrofoni, bu ta labanta, bu ta papia pamodi Francisco sta la pa nos. Francisco ka sta la pa palhasaria. Francisco ka ben djobe-nu pa palhasaria. Nton, nu ta obi se proposta, nu ta pode papia, nu ta pode bo kre fai fotu, ma inportanti bu faze un fotu ku Francisco Cabral antis di ser primeiro-ministru. É sabi, Yuka. E o que foi muito forte fazer, mas para um alguém que nunca odjal, que ka tem chance. Gente, é uma oportunidade de fazer foto junto com Francisco. Grande homem, Alex, é grande homem. Sim, sim, para fazer foto, para pôr no Facebook, para o guarda, para a hora que ser primeiro-ministro, para o Cabo Verde, estamos na porta, foto, vamos não, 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 para para ficar com ele, para, para um dia poder mostrar bonito para você, é, é que que aquele homem que muda Cabo Verde. Yeah, yeah. Aquele homem que resgata Cabo Verde. Para pôr na parede próprio de casa. Exatamente. Gente, então, não te agradeço tudo que assististe live. Muito obrigado, muito boa noite. Assim que é símbolo de Francisco. Abraço, Paz e amor, protege, amor à terra. Companheiro. Ok, gente, então, tchau, tchau. Deus conosco. Obrigado, Tchau. Thank you, thank you, man. Thank you, thank you, thank you. Tchau, tchau, tchau. Thank you.